information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has updated a severe thunderstorm warning for Eastern Daylight Time, Sunday, June 16th, 2013. A severe thunderstorm warning is issued for Vaughan, Richmond Hill, Markham, Uxbridge, Beaverton, Northern Durham Region, and Pickering, Oshawa, Southern Durham Region. A severe thunderstorm warning is continued for Newmarket, Georgina, Northern York Region. A severe thunderstorm watch is continued for Halton Hills, Milton, Mississauga, Brampton, Caledon, Vaughan, Richmond Hill, Markham, Newmarket, Georgina, Northern York Region, Pickering, Oshawa, Southern Durham Region, Uxbridge, Beaverton, Northern Durham Region, and Orangeville, Grand Valley, Southern Dufferin County. Environment Canada has issued squall watch for Lake Simcoe at 9:04 p.m. Eastern Daylight Time, Sunday, June 16th, 2013. Environnement Canada a mis à jour une alerte d'orage violent pour sud de l'Ontario et la région du Capitale-Nationale à 22h11, heure avancée de l'Est, le dimanche 16 juin 2013. Une alerte d'orage violent est émise pour Vaughan, Richmond Hill, Markham, Uxbridge, Beaverton, région de Durham, nord, et Pickering, Oshawa, région de Durham, sud. Une alerte d'orage violent est maintenue pour Newmarket, Georgina, région de York, nord. Une veille d'orage violent est maintenue pour Halton Hills, Milton, Mississauga, Brampton, Caledon, Vaughan, Richmond Hill, Markham, Newmarket, Georgina, région de York, nord. Pickering, Oshawa, région de Durham, sud. Uxbridge, Beaverton, région de Durham, nord. Et Orangeville, Grand Valley, comté de Dufferin, sud. Environnement Canada a émis 20 degrés pour Lac Simcoe à 21h04, heure avancée de l'Est, le dimanche 16